Hinthing pahna gam lei sana khopi chu. Kipana abom e, hin tui theng alung. Lei gentheina gam a, lungmonna kanei thei poi. Lei chunga paradise tia vannoi min. Gollhang hi itobang nadei am? Imalam jouse a pha. Qualification chu. Hileiset gentheina gam hi o, kipana hi chamkim joulou, ngaicheng toh kikhenna gam hi, kipani jong chomcha ahi. O, ti hin na, tua pen chu jing lou. Na, hisah tate na. Lun 803, na hinkhoa na lhasetna pen khat le na kipana pen khat hin sei o, sis ati. Cha chu kana hi, kana kisuhset khah u na. Okay, okay. Scar neo khat kakipoh in tin chu chu operation bol a, ka vun, ka phe na. Ahoi lai kha. La a, beh thei ham tia hi, Guwahati kajot ahin na. Kache le chilang ho jong hi ei atset. Be honest, ex ni kanei e. Okay. Tua dongma nanei am? Tua hi ong. Nei seidoh sah kigot thotho. Kanei poi. Okay. Mahi uvin lang, agam le agam kibah lou jeh jong hi maithei in tin, bu neh hah kasah in tin na, me tu in tin, bu neh hah kasah in tin na. Kei jong kaji nei ngap lou na. Nui tang o. Nei thiam hao. Henge kipa umin, tuni hun a, tuni phat a ikihoupi diu hi, mi tamtah chu ahe khasa jong um diu tahsan umin, gospel singer nungah Ngainu Haokip ama toh, tunia hi, community tab a Q&A ka post pen chu, tunia kan post, kan question kan doh din na ama hi. Hiche masang chun ama kiphonlhahna khomin teng le amin ti ho na. Hiche abon in nangma kiphonlhahna hung kinei in lang na. Teng le aban ban chal hite o. Ka kipah e. Hin pan jing nge na. Pan jing. Ka min chu hile i het soh kei diu ka tahsan in Ngainu Haokip ka hi in. Ka chenna, chilai a ka chen masanga ka chenna chu hile Khotuh, ka pinna kho chu Khotuh ahi in. Henglep area ahi in. Aban le tua ka chenna hi Pisgah ahi in. Okay. Bana. Tin le ucha mi ijat nahiu ham, nu le pa ti ho jong na. Oh, oh. Ucha hi mi li ka hiuvin, numei ni pasal ni ka hiuvin. Ka nu le ka pa hi, ka nu adam nalai in ka pa in ei dalha tan. Chan chu na. Iya. Henge tua i khat Happy in na min um, itia na min an sem dan dol ti chu na. Ti dem, na min an sem dan ti ho chu. Sei nom le phat ga pi thei chu la. Mi nem sin na nunga. Hoi ta, hoi ta, hoi ta, hoi ta, hoi ta. Hoi ta, hoi ta. Ahung thi le, ama pul ka thoh lai ta, ama hung pin le. Hijeh chun kei min toh, ani min toh, ka ngaina min toh, Hoisin Ngai ka ti ahi. Ka mitlhi puma ka bol ahi. Aban le na. Ngainu kiti hi ipi bola na sah ham? Ngainu kiti chu ka ngai jing ahi tina ahi chu. Okay. Ngainu jong chu na, aman ei sahpi na. Okay. Phata chu le pi, kipa me a. Henge, amin um dan dol jong chu Happy in asei nom jeh chun na neo khat ka ga seisah hon ahin. Question chu kipan jing utin. Amasapen in Suantak Vaiphei kitin, Simthing Jouthing ti khu khatvei in sa o ka ngaisang e from Kangchup atin na, chi khu dry thet in sa le chun kho pon na. Nang thu khu he. Ka sa thei di na ma. Hin sa jing nge le, ya, verse khat bou ham, a chorus. Kholo, kholo, nang dei dan dan. Simthing apah teng simgam ngaiyin, Jouthing apah teng Jougam ngaiyin, ngahna ding vaimon o sangga hinkho, akhankho heithem ding mi alhom e. Nge, kipa ume na. Next question chal kit utin, Kikim Baite favorite Kuki singer, tuchan a la ijat nasah doh tam? Ina kala sahdoh jat hi kasim thei talou chu la kasei dinga, Pathen la bouseh chu hile themkhat ka count thei dia, tua hi thi la jong hung hi kit na, nam la hung hile kathi la sahdoh mong tam val in tin kahet talou. Okay. Around jong nahet lou na? Around hi 100 above vang chu hi teitei ding na. Okay. Kipa umin. Hung machar jing o sis, Ngainu, bu naneh tam? Kaneh nailou, tunia dinga. Ipi me naneh em, ti? Kaneh nailou. Okay. Boilun Haokip, Boilun Haokip akitin. Hello Ngainu, kan ngaisang val e, na o voice hi ngainom um val e, hung machar jing o ti. Kakipah e, Boilun. Alex Minlal na. Khang Kikhel tia la nasah khu verse khat le chorus khat hin sa o, Ngainu big fans ati. Khang Kikhel, Khang Akikhel. Khang Akikhel ti dan hi. Sa kit nge na. Na neo khat to. Khang akikhel jingin, ni akihei jinge. Damlai hinkho jeng jong, dol chunga tui vei bang, sun le jan lamdangin, nopna ding um talou. A chorus kasah dem? Kasah da ta. Khohpoi, ichan chu jeng hen na. Anal mama e, ta na, la chu. Themneilhing Haokip na, kei nao kahin kithangatpi e, hung machar jing o ti e. Kakipah e heu. Pathen in ji phatah khat nahin pe tahen. An vangboh dan e. Thank you. Thohlum dinga kona kachen ti tia la khu nasah hin, numei hinkho lamsao ei lamhil jinge, kakipah e, ati. Kakipah e, kei jong. Boisi Kuki na, hin thingpah na gam nom sana khopi chu ti la khu khatvei hin sa o. Ngaisang nei, hung machar jing o ati na chu hi. Ajo lang jep le sa ding ai koi diham, i kihou hung nop lang jep le ahilou le, tua hi bol jing ding natiam nang thu thu e. Kahet lou chu la. Ajo lang jep le ole. Okay, ajo lang jep le kan sa hon din. Nao Vi Mate. U Ngainu, ka ngaisang la khat nahi, hung machar jingin. Lungset tah in Kipana Ikim ti la chu nin sahpeh o. Ka insung mite ho toh ngai kasah uvin. Ka ngainom mong mong uve, thank you, God bless you and keep you ati. Kahet gam talou chu. Kahet lai kan sah jing tam. A chorus o. O ka kipana ikim eipuitu Pathen. Ima jousea eivenga eichingtu. Hahsatna ten nitin eibom jing e. Hijongle lomlou ngailutna neiching jing e. Nge kipa me. Nahetna kah jong chu anal lai lai nahet ta kilouvin na. Chongneo Haokip na, gospel singer lah a ka ngaisang pen kei U Ngainu atin na. Kakipah e. Na lasah lah a ka ngainom pen Hingthing Pahna Gamlei chomcha hijongle chula khun in sahpeh le chun kati e, chu hin ni um ta na. Phat le sa ta tin na. Phat le sa ta tin. Tin le Mangkhotinthang Haokip, amasan nani lhonin chibai, chibai gati o. Chibai, chibai. Okay. Pathen vahchoi la sah hin itobanga nahinkho kikhel sah em, chomcha nahin sei thei diham ati. Pathen vahchoi la sah hin kahinkho nasatah a kikhel sah e. Ajeh chu ilhahsam nikho, keima chunga hin sei leng na. Mihem chu phat jousea chu ki perfect lou ahi na. Ilhahsam nikho jong um intin, Pathen igeldoh nikho jong um intin, ilhahsam nikho teng ho le la tampi tah kasa nan jong na, kala la ahi Pastor Seiboi in asem, alhangpia adihsat a, hin nikho hi ti la kasah khu chu khun eidonbut jin na. Kalhahsam nikho a eikaitho jing khat ahi e, kala sah hi Pathen kathangvah e. Okay, kipa men. Chule nitin le phat tin tia nasah khu Ngai kasa lheh in nahin sah thei ding ham chomcha hijongle achainan hung macha jing o ngaisang ni keima M Haokip from CHD ati. A chorus kasah ding ham ahilouleh a verse. A chorus khat chu gasah peh na chu na. Nitin le phattin a eiveng Pakai, nangma tailou kinepna kanei poi. Na anga kasuhkhelna ho jouse nei ngaidam in tunin kahung tauve. A chorus kasah da tam. Okay. Kipa min na. Chule nitin le phattin china, chomcha jongle, okay, hiche kachai tan. Kimboi Vaiphei na, ngailut banjal tila khun sah sah o kangai nom e. La chu tam mong mong tan. First le chorus hilou jongle chorus khat. A chorus, oh. Okay. Kahet lou mai thei ta chu banga. Nang chang ahat lou, kei chang ahat lou, i pankhom teng hat tante. Thim thu cheng gom khom in, pheiphung sun khom taute, i din khom teng hat tante. U le nao, nu le pa, gol le paite. Kipa men na. Neikim na, your favorite singer atin, phatthei. Kona khu nang sahna kah khu hin sah o, kangai chim thei lou. Khat na hi, chule namin tah jong hin sei o, u Ngainu, hung macha jing o atin na. Hiche phatthei kona khu nang sahna kah khu nan sah thei. Thei sahna kah chu hoilai tam mo. Nahet lou jongle skip thei kho poi na. A last lang le na. Okay. Namin tah hin sei o chi ipi ti dem. Kamin tah, Happy na sei ta chu la. Okay. Ti chu ngan sei jing te a. Ahi chi lou ding a, ahi chi i khat lou ti chi a chu Happy chu kisei sah hin na. User FO kitin kahin ngaisang lheh uve. U Ngai, kei le ka insung miten chule Kashmir la nasah khu kangai nom mong mong uve, khatvei verse khat le chorus khat neihin sahpeh uvo. Kashmir. Chule koi sem ham het nom aume, hung macha jing o love. Koi sem ham chi hin sei masan lang na, tin le ala chu nasah thei din. Kashmir gamla hi asem hi hepa hen chun, masanga chu phaiya umnau kahet talou, check point kom hi ana. Tribal colony. Tribal colony hin tin. Ama hin, ahin sem lou jong kasei dem. Ama hin, ama jong hi Kashmir gam a na um na ahin, ama hi sepai ahin. Chulai a hi gamdap jeh jong hi in tin, ban le ama hi gal kikap tuna ho, thalgin ho ham ipi ham mo jeh a chu athajung hi konden na. Konden in tin chuphat a chu pang jom thei talou na. An sol doh u ta chu. Tua hi pension lo, ya, pension lo jo a kilah na. Chijeh a chu ama dinga chu agel le hin, mite hon, ipi ham paradise dan a gam nom penpen a agel u gam jong chu kei a dingin kana ahi na. Ti lung an gel doh tin, apuhnat val in tin asem ahi. Lei gentheina gam a lungmonna kanei thei poi. Lei chunga paradise tia vannoi min ahe. Kashmir gam jong kei din lei chung damun abang. Gam nom tampi kachon e, kahinkho in. Hinlah lungmonna umlou lei chunga. Insung mi kikhenna gam ahi. Kamong jou poi kalenna Kashmir gam. Ta. Kipa me. First chorus chu na. Daina Mogaming Center a kitin. Na o kangaisang e, hoi jong kan hoisah e. Na o Pathen vahchoi la sah nan hin mang jing o ti. Thank you. Alvin Nanao na, la khat kasem in neisah peh thei diam U Ngainu ati. Alvin Nanao. Kasah thei de. Okay. User EB, Heo nang banga la sah them ding kanom e. Imin hon jong kibang e, Pathen in nan pui jing hen ati. Oh, kakipah e. Mango Kipgen, a-o nem. Ngaijun. Ti khu hinsa le kipa um inte Ngainu. My favorite song, please, ati na. Oh, phat le, oh, phat le. Okay, na het phat le. Ngaineikim Chongloi na, Heo Assam Karbi Anglong Manja nahung chu nom nasah na mo? E, nom tu. IBMC khompi a chu, ati. Nom kasah e. Okay. Seikhongam Baite, Ngangam Baite na, kangaisang khat nahi e. Nala sah ngaina sah penpen khat hin sa in ati in na, che last anga ding koi tan tin. MCFG kitin, U Ngainu ngaisang nahi e, hung machal jing o ati. Kakipah e, MC. Naovei Mate. Chonset asop lhauve ti la khu kei le ka insung mite a konin request ahi e. Ati na. U Ngainu damsel sen, love you from Chandel Sarang Vangkho Kukiland ti. Naovei Mate. Chorus bou kan sah di. Okay. Chonset asop lhauve, chonset asop lhauve. Mi chonse ten chului a chun chonset asop lhauve. Okay, kipa umin. Thongminlen Haokip, love you from Kukiland ati. Love you too. Kimboi Haokip na, Ngainu na o hi kangainom in, akidang e sepai hinkho ti la hin sa o ati. Akidang e sepai hinkho ti la chu ipi la ham? Ina. Kahe, kaba hello. Okay. Oh, akidang e. He tala. He tala na, skip jeng tala. User FC tin, U Ngainu iti le jinei din ti ham? Choi. Pathen in pha sah phat le. Okay. Pathen in pha sah kei kakigot chai phat le. Kipa umin. Melody VP na, U Ngainu hi leiset genthei na gam ti la ho nei sah peh teitei o, Pathen in nalhonpi jing hen, God bless you. Hi leiset genthei na gam hi o, kipana hi chamkim jou lou, ngaicheng toh kikhenna gam hi, kipani jong chomcha ahi. O kangai e Pakai na gam chu, chima sa ngaicheng kimna mun chu, lungmit nin kagaldot jing e ken, kikhen kit louna gam nom chu. Kipa umin. Stephen Haokip, na la sah ho ngeijin na o jong ngeije. Ahin nangin na la sah ho khu hoiche pen, na ngainom pen em chule na phatchompi ji hinam? Kaha sah behseh ana hoiche pen khen di ham. Hoiche pen i phatchompi. Eihoupi ji e kati pen la chu hile na, hin nikho hi genthei le nopna jing bou ti la khu. Okay. Na phatchompi ji hinam? Okay. Joy Neo na, U Ngainu na la sah jouse angaimo ti di jong umlou, na o jong kichehset, la na sah le na lunglut ji dan le na acting khu kavet chim thei ji lou, hung machal jing o ti. Kakipah e, Joy Neo. User VV2 na, first love koi ham? Chujongle na la sah la a ipi la na ngai na sah pen em? Ngai kasah pen. Na first love koi ham chin sei masa le chun. Ti. Lungset tah in na, chu chu privacy hi a kasei nom lou. Tin le na la sah la ngai na sah pen. Ka la sah la ngai kasah pen kiti mai le. Hin Thingpahna ti tang e na. Okay. Journey 18 Lover kin keima boipu kan doh nom chu. Hinkhoa chen khompi dinga hin, na hin kithum um tam, na hin kithum um tam, na hin an thum. A um chu. Um e. Gollhang hi itobang na dei am? Imalam jouse a pha. Qualification chu. Qualification ong. Nilo qualification kati dan chu itobang na. Ho, tobang ho, ho na dei am ti dan hi chu. Ti chu na, kimo sei sei thei lou jo ji chu. Okay. Ipi tabang kitu di kihe lou na en. Ahivang a chu i deisah chu Pathen he mi kidei in tin. Insung le eima i ngailu jing thei ding mi kidei hi to na. Okay. Pathen hin. Tuchan nahin mapui Pakai jin na mapui kit jing ta hen, ati. Oh, ka kipah e. Oh, user SY thohlum dinga kona kachan kamo so le pa loupina ti la chu. Chi ajo a na sei pen chu ham? Lou pen. Khatvei live in sao chila khun kalungthim atong kha lheh e, big fans keima Nura Mami ati na. A chorus ka na. Okay. Thohlum dinga kona kachan, kamolso le pa loupina. Thohlum louva ka um kha le missionary losam kahi. Okay, kipa umin. Khul Rose kha, Khul Rose akitin. Ken kadoh nom chu, ibola thina la bou nasah ji ham? Gospel singer la kangaisang pen nahi e, love from Lamka tin. Nan clarify thei. Thina la hi na, sei chin sat dinga chu ken jong kasah nom dih lou na. Masanga hi ka gang LS Mangboi damlai a pat a kahin sah pa na hitan na. Chi hi, amaho in ka gang LS Mangboi koma khu la asem sah uva. Kei hi asa dinga an dei lhan u. Ka gang hi hung in tin kei koma hi ahung sei le hin. He nu jong hin aphal be lou chu. Adih tah chu aman jong kasah sah nom poi ti le ka gang pa khun namphu a ipi ichanu hi jat atin tin kanu nop le dam lou a chu eipui a kasah jing hon na. Kasah sah hon le kan sah pai kha ai chu. Okay. Intin tua jong hi mi i koma kasa tapoi kati jing jong chu la min boi sa tang o na ti teng le kida thei lou na. Langkhat a min jong an sei chu ka la sah khompi ho hen lang koi hong le na lhangpi a min thi la sa nu pou ei ti chu. Na, ei vang a chu ken langkhat a ka gel a le masang a chu kana gel khel jap jap ji vang tua ka gel a le pi ham. Mihem chu Pathen in la sah lampang a jong chu um chu la na, i on a kitupi pi um chu. Athi la toh chun keima voice chu ka kituh kha hin hi mai thei na. La sah hi jat la Pathen in hichi thi la sah langa ka o chu ei manchah pi a ka gel ka la in tin na. Ka kile pa ta chu tua hi. Tua hi na sah nom ta. Ka sah jing ding, ka sah jing ding. Ka sah jong ka sah. Margaret Kipgen na, sis kahin ngaisang in nung macha jing o heu ati. Ka kipah e. Olivia Kipgen, u Ngainu, na u Hoineilam toh nang hi ka ngaisang khat nahi e na. Na la sah lhon ho angei thei soh kei in, mi lungsung atong kha lheh e na. Pathen in o hoitah na peh lhon hi ama vahchoina le nampi a dingin hin mang jom jing lhon o ati. Ka kipah e. Ngainu ka ngaisang pen nahi e, Pathen in na umpi jing hen lang hung macha jing o, boinu Haokip kitin na. Ka kipah e, he u ti diam, he nao ti diam ka he lou. Sopi. Okay. User WQ na, na dam jing hinam o sis ati e. E, Pathen jal a ka dam e. Ka dam jing. Tulai na la sah khat ka ngainom ji dan, a la min chu ahile, Meitei gal in kei lon khum ta ve ti la te khu chomcha hi jong nei sah. Sorry, ka het lou. Okay. Na het lou na. Ka ba het lou na, ka Ngam Haokip in, ka na ngah jing e, ka ngaisang nu, Kashmir la khat vei hin sahpi ti thei dem? Ka sah ta hi lou ang. Kei jong Army 3rd Assam Regiment a natong tua Kashmir a um kahi in. In langa ka um a ka inkote ngai dingin kahin dei lheh e, hung machal jing in lang pasal hin nei vah nai hi in. Oh, ati. Okay, ajo a sa chungan si tau te o. Tin le Zeus nungah nu, Ngainu kahin ngaisang mama jing e, mabana jong hung machal jing o ati. Ka kipah e. Thangminlen Singson na. Sungsang na hung lai a, ji nei di thu kisei ging thim ta a, ipi boi jep nalai ham, hin dong o, Sardin ati na. Aya. Ji nei hi kimo bol thei thei lou ya na. Na sei ging dan ham. Ka sei ging ham. Sungsang na chia chu. Ka het lou chu la. Chi chu sei chi hin tin na. Okay. Ka ji nei nai lou. Vahsi Khongsai na. Ngainu ken kan doh nom chu na min tah ka het nom e chi sei chai ta na hin sei thei jam chu le. Na la sah Jan Lungji Num ti tia khu lungset tah in nei sah peh o. A note, a note, jo phat le. Ka het lou jouse chu na. Avet to gomin hin sa lha jing nge na. Okay. Kimodoh ta chu. Lallom Vaiphei na, sopi Ngainu na lasa ho. Kadei kangai chim thei lou khat, kahinkho toh kitoh kasa. Hinkho hi tila chu chomcha hijongle nin sahpeh o ti. Oh, ajou a ken la kangai nom chu hi. Hin nikho hi ati. Kei la chu ve ta. Hinkho hi jongle. Chupen chu nasahpeh dem le. Het le na. Nang thu thu he. Kan sah di chu a. Hin nikho hi genthei le nopna jing bou, kipana jong amol ji tai. Lunggimna jong asao deh poi. O Pakai, neipui dan hi kahethem thei tai tun. Hahsante, nomponte, mitheng ho chena lampi jui jing tange, kalhun kahsen gimbolna hi aum jinge. Tonsot Pathen kom kalhun tengle, kagentheina ho hi bei tante. Okay, kipa me. Thim mama in user TL tin, who is your idol ati. Na idol. Kahe ya. Misao Ningcha, Misao na. Ken kan doh nom chu Pathen lasa ho lah a koi na ngaisang pen am, gospel singer ho lah a na? Eimi sunga. Gospel singer ho lah a ka ngaisang pen chu Ngaineilhing Haokip. Okay. Vahneo Haokip, sin na lasah teng na oi dan hi ka ngainom je, lungset tah in na lasah lah a ngei na sah pen in sah o ti hin na, tua pen chu jing lou. Na, hi sah ta te na. Lun 803, na hinkho a na lhasetna pen khat le na kipana pen khat hin sei o, sis ati. Kipana pen le na lhasetna pen thil khat na. Ka kipana pen hi Pathen lhagao ka chan pat nikho hi ka kipana pen hin. Ka lhasetna pen hi ahile kisei mai le na. Kei hi ka neo lai a pat a, ka neo lai a hi 8 months ho ka hi a hin, ka boh va thei lai na. Chulai tah hin meiphu a ka na lhu in. Hichea chun meiphu a ka lhu in, ka na ka kihit kha in na. Chea chu athivun ko mei mei ahi in. Chea chu ka inkote hin, doctor, hospital chu umna chu hivang a chu nei lal ja chu eina jutpi lou na. Beh lou didi hi ana beh khel khau chu. Colgate abeh u, achunga meivut abeh u, achunga lekha abeh kit le hung doh thei lou na. Chea chu ka na hi ka na kisuhset khau na. Okay, okay. Scar neo khat ka kipoh in tin chu chu operation bol a, ka vun, ka phe na. Ahoi lai kha. La a beh thei ham tia hi Guwahati ka jot ahin na. Ka chi le chilang ho jong hi ei atsetpi uvin na. Hiche jong hi ka lhasetna sang pen loi khat ahin. Hi mai hen. Okay. Ti chu jeng hen na. Adang na sei nom am? Okay. Kisei sei le ka lunghang cheh cheh di na. Okay. Chule Pathen la na sahna sunga lhepna na to khat toh hin sei na tin na, ngaisang nei, big friend from Moreh atin na. Chi. Lhepna. Lhepna na to na. Lhepna ti dan chu ipi lampang, Lasa khat nahi na chu, example a chu mun khat a na ka china jong fake news ti ho na. Chong chu hi di lou e, lhepna ti chu na. Lhepna. Ipi ti ham, Pathen a na kiman a le chun Satan chun an lhep teitei di chu. Example a chu, gollhang a jong an lhep thei na. Lou le loi le pai phalou lah a jong ni khat lut thei chong chu lhep. Chu le neo neo chu ka nei tho e. Kama, lhepna tabang ahi tai na. Ka het lou kah a eiji nei sah jong aum in. Ban le, ka het lou kah a nao ei vop sah jong aum in na. Ahivangin, hicho chu ken lunghanpi a, ka phul a, ka khul le le. Ka lungthim a chun ka puna tho e na. Ka khul nom e, ahivangin, ka gel le hin Pathen cha ka hi in, Pathen lasa ka hin, choi kei a dinga ka tu ding mong ahi e ka ti a. Ka donse lou na. Okay, okay. Cho chu um e. Lhepna na tu tho na. Ka tu tho. Okay, next question chal kit utin. Chelja Games kitin, ngaina dongma nei lam ka pum het kha poi, next ijat na nei am? Tua dongma na nei am? Ati. Aiya. Langkhat a chu dongma nei le koi koma ba kisei le le di ham na. Secret na hin. This is privacy na. Secret ta ba di kikoi na. Ex ijat na nei am? Hiche na sei thei dem? Ex? Aiya. To be honest, ex ni ka nei e. Okay. Tua dongma na nei am? Tua hi ong. Nei seidoh sah kigot tho tho. Ka nei poi. Okay. Ngaithem Haokip. Nampi a dia ichan pan na lah tam gal sunga hi? Pan lah ti le ka hala e, tu chung vang chu na. Frontline jong vei jang phat ka ga pha in. Frontline a ka chena a meithal a brush a i kap uva ka jamna jong um tan. Aban le, chilai a ipi ham, peace ground a kiphinna a jong chun ka ga jao in. Ka jit ka vei a tear gas a leng in na. Pathen in ei huhdoh in. Okay. Ka thi khilna mun ni ta um e. Okay. Kipa umin. Chachan Baite, Baite kitin, sun kho jan kho lunggel ngahna bei in ti la kho verse khat toh chorus khat in sah peh o sis, ngaisang nei hung ha. Ba ta chin la. Ha? Sun kho jan kho lunggel ngahna bei. Sun. Sun kho jan kho lunggel ngahna bei. Ka het ta lou. Ka ba het, okay, ka ba het ta lou. Tam vala na nang hahsa di chu, bona bai ha di jong na. Senkhonou Baite, Kuki Gospel lasa athah la koi na ngaisang pen em, numei khat hin sei o please ati. Athah hi ka het behseh lou chu, ina ga sei dinga chu. Athah kisep tam val ta in tin na. Amin u jong ka het lou. Ka het lou. Okay. ABCDFG kitin na. Sister Ngainu, na min hi Hinthingpah na gam a bou ka het na hi. Ui. Pha tho chala na. Ngainu Haokip hi ka nickname ahin, ka min tah hi Hoichingai ka hi. Okay. Ama chun example a chu Thangcha Khongsai ho bang chu na. Oh, aga va ji phat le min Zion khopi, Zion khopi ti ta. Viral song a na. Nang chu Hinthingpah na gam tia ka min. Ka kipah tho tho e. Okay, Elmon Guite na, ipi na gel a la na sah ham? Ipi ka gel a la ka sah ham ti dan chu. Ipi na gel a la na sah ham ti beh hile na. Tua question ta hi ipi gel a la na sah ham ati, ipi jan la na sah ham. Pathen cha ka hi in, la sah jong ka thanom in, love song jong eina ti louvin na. Love song sai te, ti jong ana sei uvin ahinla kana nom poi. Pathen la hi ka deilhen in ngai jong ka ngainom mong mong in, ka neo lai a chu Pathen la sa thim ho. Ngainei ho chu kana ve in, amaho bang hin khatvei le, na, ei jong media kiding doh thei le tia kana kinepna khat jong ahin tuhin ka thu in na, Pathen ka thangvah e. Okay, kipa umin na. Chule, na ji nei phat jong le la na hin sah jom jing ding ham? Mi nei kou lai chan a chu ka ji toh ka kihoutoh thei a le ka sah sah ding jeng ka insung mi toh. Okay, koi phung toh kicheng dinga na kigel lha? Ka het lou chu la, chi na. Langkhat a chu tun dong ma kinei jong le kichen dem, kichen lou dem, kihe lou ya na. Anei nai lou kit nalai na. Ka nei nai lou hi nalai. Okay. Nei kit nai lou. Nei go kit nai lou na. Nei nom nai lou. Okay, CNR Vaiphei na. Na phone number thum leng nei pe dem. Chule, ka ngaisang mong mong khat nahi, eimi gospel singer lah dinga hung machal jing e ti, na phone number thum leng nei pe thei dem. Facebook a in text o. Okay. Na Facebook username jong chu ga sei. Ngainu Haokip hi jing. Okay. Nosi Khongsai na, sis Ngainu tukum hitam ningkum hitam Karbi Anglong a Nahung phah chu ipi ti nagel em, nom nasa em, ole nom mo nasa em? Karbi Anglong kaphah hi vei jat tam u kapha thou tai na. Nop kasah louna um kha hi e, chilang khu gasei dinga chu athinglhang dan jong khu nop kasah na. Alampi u jong le ma nop thei chu. Assam lang chu. Alampi ho jong nop ma nop thei. NC Hills, Karbi Anglong kiti ho chu na. Nagam u, nakho nop val behseh. Okay. Kimneilang Chongloi, what advice would you give to your younger generation ati na? Lasa ho a focus hi jing lou diam na chin. Chi, la hi imo sah sah toh, isah tah tah hi akikhe in na. Pathen toh chengkhom dan a ikigel lai lou a le, ipi ham ila sah a thu pa khu, ei chunga dan a igel a isah teng le, icham louvin akilunglut in na. Icham louvin akilunglut in, chutah le, ei jong itongkha in mi jong atongkha thei e. Isah a isah vang lah a le, ipi ham kitah tah le, lhepna hung lhung jong le na, ti dan chu, lhepna ti dan chu, kei jou a kasei banga chu, min Pathen thu a kimancha, Pathen la isah teng le isei se di jong atam in, chu hi paimang jing angai in na. Pathen lang bou chu focus phot ding na. Okay, okay. Chu chu ka advice nom e. Sa lah lah ipi sa nadu pen em? Sa lah lah ahi, sa. Messi or Ronaldo? Messi. Favorite male gospel artist, eimi Kuki sunga hinte. Male lah na. Tu, favorite male. Jeff Akai toh, ni kasei thei diam? Sei thei. Jeff Akai toh Seiminthang Khongsai. Okay. Oh, ucha mi ijat nahiu ham, chi sei chai tan. Hoilai ham nakho u? Kakho, Pisgah. Iti le jinei le nati em, iti le jinei dinga nakigel em? Kahet lou chu la. Kanu in 28 or 29 ati hi sa. Okay. Robert na, IB dongma ijat na nanei kha tam hin dong u, aban le tutua kingaipi nei em? Ti ho jong chi asei chai tan na. Sei chai tam. Lunminthang Kuki kangaisang lheh e sis, kicheng tai ti, kiti le, ipi nagel dem, aban le, chin sei, kicheng tai ti, ti na ipi ti nagel dem. Kicheng tai ti nati le kanop lou dem. Ajeh chu eini kihet nailou na. Aban le Lhagao Tuipi Khupchen, itia. Lhagao Tuipi. Tuipi ti na ta, Tuipi a type hin na. Khupchen na kapal lai jin. Ti khat vin sa, hin sa teitei o ati. Kasa ding na. Sa thei. Lhagao Tuipi Khupchen na kapal lai jin. Ngong chana pal dingin eina timin. Ngong chana pal a kakigel lai jin, kijap tho dingin eina tim kit tauve. Thi le thi le, dam le dam, eipuitu pa mei le meilom kitol jing, khogem nung ahin i kisuchom ding ham, jui kit phot jing tang kate ole. Okay, kipa min. U Ngainu lasa na thiam mong mai hung macha jing kipapi e ti Hoineo Kipgen. Kakipah e Hoineo. Naolhing single or taken, ngaisang nei, love from W Zojang ati na. Kakipah e. Okay. Kisei chai ta chu na. Choinu Chongloi na. U Ngainu khatvei Pu L S Mangboi funeral a la pen chu in sahpi uvo ati. Na sahpi dem? Ka sah nom lou chu. Okay. Kho poi na, skip jing ta. Ka emotional kha di ya na. Jio Boni Baite na, na hoi che che e, mela lai ipi me na du pen em? Ka kipah e. Ta ta cha hoi che che cha. Mela la. I vegetarian na? Ajo a chu sa chu nan sei chu me. Adang a chu changpah me. Changpah me na. Na o ngei e sopinu, na first love pa min in sei o chi hi Chongbem Tinneichong atin na. First love pa min na sei nom am? Ya chi sa ya ipi sei jong le chun ipi kho dem. Alo le um thei mang lou ha. Kho poi na, na sei nom lou jong le. Sei nom lou na. Ka sei nom lou. Haokip na, ipi houbung denomination a na um ham chule ipi jeh a chi houbung a chu na um ham? Oh. CRC kahi in Christian Revival Church alhangpi a mihon UPC to CRC adem loi khat ahi na. Okay, UPC ke jong. Na, adem loi khat ahin. Okay. Hinla, keiman clear tah a kahet na, na. Asunga ka um a clear tah a Pathen ka, chi houbung hi kadei mong mong tia ka um ahin. Okay. Ka pen masanga pat a kanu kapa te umna jong ahin. Masanga chu hinge. Alhim ho kana kichat chu na. Pathen ihet masanga chu, ka pen thah masanga chu. Okay. But kahung pen thah a kipat a, alhim ho jong ka kichat talou na. Nom kasah val val. Okay. An dong pa hung hi kha mama kha, ya an doh tho tho hung hi mai thei. Hi mai thei chu. Chi, houbung ho hi het thim lou a mo dem dem lou di chu na. Okay, okay. Okay. Di e, di e. Samu KSS na, Pakai Pathen a kona pengthahna dihtah na nei tam sopinu? Ka nei tai. Okay. Chule pengthah lou puma vahchoi la kisa hi Pathen kipah nan tem? Chu chu. Nang ngaidan kei nom e from Assam. Okay. Chapang ho in jong het lou dem na. La chu i pham, i jui lou a, i mo sah sah chu phattheina kichang hi be ta. Okay. Amin mai mai na. Okay, Kelmun Lhouvum. Hoina lou na neh ji chu amin ipi ham ka neh nom e. Hoina lou. Kei hi nei jong ka nei jou poi, ka la khum na di tah bah jong keiman ka kinei jou poi hijeh a chu hoina lou day and night cream cha jong ka jang poi. Okay. Okay. Hijongle na, Pathen phattheiboh chang in na, hoi cheh cheh hi ta ta. Pathen in i lungset ji hi ve ta na, mo mai le hoi sa. Ida na sam na kitan hitam? Ka sam ong. Ka tan chu. Ina. Ka sam hi lhom jong lhom in tin aban le amang lang hi gao val in tin. Ni khat hi kei jong chu agao ho hi ka chep lha lhai ka ti le chan ka na pha sa pha la ka kiche tu sa hi. Okay. Mercy Haokip na, how old are you atin na? I am 26 and half ka ti. Tu 26 lha running na? I, tu lha date 31 le 27 ka lhen di. Okay. Esther Haokip actress nu khu toh ucha nei ho nam Haokip la koi nei ho? Esther Haokip chu ama dinga kei hi anu neo ka hin, anu chu ka ni ahi. Okay. Tah tah ham? Oh, tah chu ka het pan ken jong. Be, ina. Si, si. Ka ni tah be be hi lou a. Esther nu, anu toh na. Esther nu, anu toh, kei pi ucha. Okay. Chilai a jo a happy chu na. Ama toh Esther nu, anu ucha. Okay. Inge, kipa umin. Bebem Mate na, ken kan seinom chu ahile, akisei tai tin, min adoh ho, avela kasei lou ho khu, hin bol hon lou din kan tem hon e. Chule kum ijat tam, ala sah ho a, kum ijat tam na, ala sah ho ngei thei e, mabana jong hung machal jing hen o ti. Repeat kit ta diu. Lai na. Kum ijat tam ala sah ho ngei thei e, mabana jong hung machal jing. Tan sei chu na. Ka sei chai ta na. Mabana jong hung machal jing hen o. Ka kipah e. Next question na, Suantak kitin Ngainu Haokip kan doh nom chu ahile. Hoilai ho ham na um nau? Ka um na, ka sei chai tai lou ham na. Ka sei chai ta. Dong na nei tam sei chai ta, la sah hi iti kum a na hin sah pat ham? 2018. Okay, ipi houbung a na kikhop ji am? Ka sei chai ta. Ka senang koi ka ngai lai, ka it lai. Tila khu live in khat vein sa o, it's me, Ren Suantak Vaiphei, ati. Okay. Ka senang koi ka ngai lai, ka it lai, na lai tan hi. Mel na lom poi, sahlung pon bang na chul jing hi. Athing lel a sahei pa bon, mol lou lai a iti hitam, sanggan ka khankho hi ka tho them poi. Ka doh chim lou, ka sen ang koi mil ni um lou. Kum sot lou bang na chul ding ka phal poi. Hijongle chung Pathen laitan sapel thei lou. Tunin na mel a mu dingin hiche janglum sung hi ka hin tunpi uve. Sing sung um mi ngai lai cheng to. Okay, kipa me. Komi Singson Haogin, U Ngainu na damdam hinam, kahin ngaisang lheh e, ken kahin question nom chu. Amasapen a chu na. Na damdam hinam tin answer in lang. Pathen lungset in ka dam na e. Okay. Khangdong khat hina jal a jui dia poimo point nga tobang nin seipeh uvo. Khangdong khat hina jal a chu eisempa Pathen geldoh jing a poimo in. Chule hinkho thengset man hi damtheina jong ahin, Pathen kipana jong ahin, nu le pa kipana jong ahin. Okay. Ban le alhangpi a chu, chuteni chun an gom, an hup hita lou ham na. Lekha sim ho jong, ipi ho jong le, abon chikha chu hin, phate a hinkho iman le, inu le ipa le Pathen kipana ahi jing e na. Okay. En jong Pathen geldoh jing na ngai. Chule Assam Manja a na hung chu nom na sah na pen le, hah na sah na pen nin seipeh uvo, damsot no si. Love from Assam, Karbi Anglong. Nom ka sah na pen chu hile, hospitality a nom in, kikhop jong a nom in, aban le hah ka sah chu ahile na. Kisei le nop mo di a. Ka sei diam. Sing tong ipi. Mahi vin lang, agam le agam kibah lou jeh jong hi mai thei in tin, bu neh hah ka sah in tin na, me tu in tin bu neh hah ka sah in tin na. Okay. Aban le ka kikhop nau le ka um nau kigamlhat val. Okay. Ka kimanchah nau chu na. Gari a lah le, thah le, abang le keng a ka chiu chiu ho chu hah ka sah. Okay. Abu chu ipi ti ham? Bu chu, bu kina chu. Ha? Bu chu na, hum val ti de ha. Ham, ham. Okay. Tommy Singson hi ama hi na, kei nong ka het kha hin na. Gel khi li tau na. Ni question hi ja che clear ta kan answer ve. Zo zo ka sei nom lou in tin. Henge, Jennifer Chongloi na, hi sis, na lasa ho jong angei thei in, athuseng ho jong agil thei lheh in, ngei jong angei thei lheh in a. Ka kipa. First question, na lasa ho hi angui na sah le nom na sah em, ahilou le achu na sah le nom na sah em, sis? Ani nia nop ka sah. Okay. Iti kum tam vang ka he tapon, khatvei Assam Songpijang a live a Kashmir na sah jong na them lheh e sis, kipapi na um e. Ka kipa e. Jordan tui kinong jong le O Pakai gam a hung lut uvin te la chu ka ngai nom e sis, hin sahpeh thei di. Ala note ka vet ngai di. Na lasa na in jong hung machal jing in lang, na chotna mun jouse le na dinna mun jouse chu vang le ham umna hihen. Vang le ham. Vang le ham umna hihen. Sis, aban le YouTube channel neipa brother jong, nang jong na bol na toh na lam jo Pathen in lolhinna na pe jing hen. Chi, ajo pen a i kha, ala chu ipi ti ding. Kibang. Ajo langa pen to chun kibang. Kibang na. Okay, kipa me, kipa thu na sei thei na. Ka kipa e, nang jong sei tang, nang jong sei. Kipa me le. Lian Kuki Official na, mukbang hin bol jiu, ka vet nom ji na channel a. Mukbang ho chu channel nei a kinei vang la ka ti jeh a chu. Ipi ham, track mei mei ka tah doh phat le khun boring ji val na. Chi jeh a chu khatvei to entertainment a ka bol ji hon hi bou chu. Okay. Nabolpi ding ham, nabol ding ham? Kabol ding. Okay. Iti ji nei ding nati hitam chi nasei chai tan na. Kashmir gamla khu khatvei nei sahpeh teitei o chi asei chai tan na. Kasah chai ta. Tulai ipi nabol ji hitam? Tulai hi gal um toh, Pathen lungset a chu Pathen in eidalha poi, tohna thamna imacha kanei poi, sum le pai holna jong ka insunga koiman kanei pouvin, kanu hi pon khui mi ahin, hijongle bazar a pon ana khui ahin, akhui talou phat in na. In a akhui tan. Ahinla dei banga chu bazar toh kikhi ta ahin na. Hijongle Pathen in dalha louvin eivah uvin, an kangol ngai kha pouvin, aban le kala sah hi Pathen in amangcha in, program jong kanei jing tho nai tulai jong na. Okay, okay. Nasei be nom am? Album a kasangkhol a jouse jong kanu khui ngen chang kakikah a hi atamjo na. Okay. Tua album a tua ikha, na motion ho a khu na? Sangkhol top so khu na. Okay. Kanu khui ngen tabang chu. Okay. Aki order thei. Okay, kumcha jinei ding te jinei vah hi o, napa mai ji ati sang ko. Kei jong kajinei ngap lou na. Nui tang o. Nei thiam hao chu na. U Ngainu, kum ijat nahi tam, nakho min ipi ham, kana ngaisang mama e hung macha jing o, kana ngaisang mama e hung macha jing o chu answer le chu na. Thank you, kakipah e. Alpha kitin, U Ngainu lungset tah in na umpi. Nampi Laijon ti la hoi ti din na umpi Laijon ti. Verse khat le chorus khat nin sahpeh o, please. Ka ngaisang val e. Nampi Laijon ati din na che a typing mistake tam val. Ajou a pen chu keima Nengcha Lhungdim. Hegang la chu chu. Okay. Minlal Kipgen, hung emotional doh ding hi jeh a chu na, sah da jing u tin na. Akhoh tenten le YouTube in na search in lang na, na ngai jing in lang na. Minlal Kipgen na, na favorite gospel singer koi ham chi na sei chai ta na. Ningnei Chong Gangte na. Ningnei Ching Gangte, U Ngainu na lasa angei soh kei in, adeh in hin thingpah na gam lei ti la kho ngei dehset ne. Iti ji nei din ati ham chi sei chai tan na. Neihaokip hin thingpah na gam lei sana khopi ti la kho live in sa o please atin chi thum lam request hung ta last lang in sa tin na. A last part le. Boy Go Count Short akitin hi. Ken kan doh nom chu hile. Ji husband dinga pasal nan lungset khat toh nan hethem di khat kilhen di hile chun koi joh na kilhen dem? Or na dei dem? Hei, lhen di um he na. Ajeh jong hin sei lang na. Na ji pasal di chu nan lungset khat toh nan hethem di khat kilhen di le chun na. Ei hethem di an hethem toh, an hethem toh an lungset khat joh joh na lhen di hita le na. Ei hethem di joh ka lhen joh di hin. Tin le an, ipi jeh a na lhen dem chi jong chu. Why atin na. Ajeh chu, ipi ti jong kisei. Ei hethem le ei lungset jing lou dem na. Chu bou, ei hethem a le chu ei lungset tina hi a. Ei hethem di kati dan chu, na, ei chu i talent khat kinei hi jeh chu na. Tua jong kasei dinga dongma kiti le na. Dongma thonglut kit leng. Keiho gospel artist kahiuvin tin, mi tehse hita ta nupi, papi na. Nungah gollhang iloi ipai ila sah jal a, min angainom jal a, in phone jong tam in na. Ban le, ei tilkhou nom jong tam in, chu hi dongma in ahetthem lou a le kinahna bailam tah a um na. Chuchu kan compare ahi na, chutoh chun, chuche chu nupi nunga jong chu min la sa in kou banga le kajipan agel them lou a, ahetthem lou a le kei a dinga chu. Na, chuche chu ei hethem pa chu kakilhen nom jo. Okay. An lungset jong chu nan hetthem kit tho lou. Kibang na le. Um dan chu kati na. Anal mama in na nan sei chu, dih mama in. Animal lover ken kan doh nom chu pasal ji dinga itobang na dei am chi sei chai tan. Kum ijat nahi tam chu sei chai tan. As a Christian, how did you overcome temptation and obstacle in your life ati? Kasei chai gam talou mo. English pao a kijih in sei nai lou pi. Of course. Na. I came across by understanding. Yeah. Okay, ajou a sei pen chu ngan sei jing u te, akibang tho tho e na. Chongneo SK na. Ngaipheng na kimanchah na nop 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 nam nati e. Na kimanchah na nop nop nam? Anop nop na in heu Chongneo, kei sangin nang nop nasa joi. Nang hi ka hinkhoa ka suhmil theilou ngailutna seijou louva eina ngailu khat nahin, ahinla ka lethuh jou pon, hijongle Pathen in ale tamjon phatthei naboh jing hen, ati. Keu Chongneo ham? I, Chongneo SK kati. Chongneo ka kipah e, nang jong Pathen in na hinkhoa na mapui hen lang, Pathen in lhalou in na mapui hen lang, lolhinna toh, damtheina toh, hinkho hin mangtou jing o. Ken kahin doh nom chu ahile singer o te ken ama man sei kit ne. Heu Chongneo ham? As nei phin hi tang o. Gym na che ji khu pi phatchom na um. Nang o vang. Gym ji hong. Jou jou ka sei nom poi na. Ei chu stage performance kinei jing ahi jeh in. Gym chu mi jouse fashion chi di ho bou in ala ahi poi na. Fitness chu neokhat angai jep in, fitness jong ahi in, ban le damtheina, thajung nat ho jong damtheina, hi kei thajung nat nei kahi na. Okay, chi ja chu gym na chi na. Na la sah la ho, hoichi la ho na ngainom pen am? Chi chu live in nin sahpeh o tin, ajou a pen chu ngan sei ta tin na chi. Favorite gospel singer numei le pasal khat hin sei o tin chi, numei lang na sei tam? Numei lang, numei lang a Ngaineiling, pasal lang a Seiminthang. Seiminthang toh Jeff Akai. Jeff Akai. Okay. Amin nu te ga kisei. Kho he na. Kho lou pi. Dohnom tampi kanei in ahin kimuto phat le adang dong dong tang in a. Kimuto kit tahsan ana dam sel sel o kei ngai ngai. Keima, guess me tin na, guess me tin, from Tripura ti. Bye bye. Okay, Janglal Singson na, hi sis, na dam hinam? Ka dam e. Ken kahin dohnom chu hile, nampi a dia na panlah na point khat kahet nom e. Ipi ti, ipi lam banga ka sei. Nampi a dia na panlah na point khat bou. Ipi ham nampi a dia. Tu chunga dinga hi ham? Nampi a ding, tu chung hi ta, masa hi jong. Nampi a dinga ka panlah na chu nam la ka sah ho jong khu include ta lou am na. Aban le charity ho, tulai toh ga sei tha dingin charity ho a jong eihin kou teng ule, volunteer ho a di hi pou le chu ka che di. Okay. Ei vanga join artist min hi di. Okay. Love from Assam na. Thank you. Chi chu hin na, ting le. Stony Dimngel na ngai. Kashmir la nan sah khu sepai ho lungsung atong kha val in. Thank you. Na la sah ho hi ka ngaisang lheh ji e. Ka kipah e. Na nu na pa na neo lai a thuchih khat amang thei lou. Hi, na nu na pa na neo lai a thuchih khat amang thei lou, hi vui o a nana ki-o dia, ipi thuguh nana seipeh kha em, ka het nom e ngai ati. Maicham sim hi ka nu le ka pa hi na pon thoi na. Maicham sih le, nu thu pa thu nun ding, Pathen thu nun ding, boi tua ka hil u hi hoitah in ngai uvin nung le. Na kisih louna ding. Na kisih louna dingin. Okay. Kitah tah hinkho na man di hi, di ahi ati em or na ji di Pathen he toh na kichen di hi ati hon em? Boss nu le boss pan. Kitah tah hinkho man ani ni na sei lhon in na. Chule, ka nu hin asei thupi pen hi, pasal lhen dan jong hi na. Nangho, asi apha chu nangho na kihet u ahi tan. Chi chu ka cha in alungset, akilungsetpi chu ken ipi bola ka khen dem na. Hijongle kei si le pha hetna a kingam na. Ati in. Nangma decision a koi. Aban le na, ngai to. Boss nu, boss pa chu ken ka dei lou a na. Okay, okay. I nu le i pa chu, address na chu na. Like, boss nu, boss pa, ken ka ti lou, ka ti ji lou in tin na. Boss nu, boss pa chu, mi gilou lamkai ho dan a ka gel a. Nu le pa chu the most precious hi a na. Mother he nu le he pa angai pen e. Okay. Boss nu le boss pa ti. Ka ja nom lou na. Akiha man tho na tulai di. Lunthang Kipgen na. Nungah ngainu le sathem nu. Ka doh nom chu. Pung khat sung bouseh Manipur Chief Minister ding hitale chun ipi na bol masa pen dem? 5 mark ga ti. Eh, ha. Manipur Chief Minister ka hi pungkal khat bou. Pungkal khat bou kahi dinga le, Manipur pumpi jouse Christian kaso de. Okay. 5 mark na. 5 mark a dia chu neo khat sao jep ngai lou dia mo. Manipur pumpi Pathen kahaosah ding. Aban le anei lal agenthei jouse kakithopi masat pen. Meitei ho ina lo di. Meitei ho hi jong. Kahet lou chu la, Meitei ho hi. Katha lou di ol ol a. Jail a kakoi. Gabriel Min Khongsai kitin na. Personal government service nei. Amel hoilou le, amel hoi le, thinglhang natong mi hoi jo na dei jo. Chi hi amaho hi mi hina in apuin na. Service nei hen lang alungthim phalou hile chu kadei lou na. Thinglhang mi jong chu thinglhang mi ahi jeh a chu kitah a. Ahilou a le hinkho thingsat gamang a phat a phat di hi kit lou chu o na. Chi jeh a chu service anei a jong le Pathen ahetna. Insunga ngailutna, aji acha ahinkho lungkei a lungset di le service nei jong kadei e na. Okay. Thinglhang mi jong chu, chuti ma chu. Hinkho theng aman a hile, ei lungset di, tai lungset pao a hile chun, i hung kichen ting le chun, neh le chah chu hung kihol khom thei chu nai kilungto le. Okay, Thulam Leng Media na, jonglha khu anam atui jin, nang jong nadu e ti thu kana ja. Ahile, anam nadu jeh a naneh ahile, navei nasan na a, jonglha anam ji khu, anam kichai tokah a, naneh jing, naneh ji em? Anu, kahet thim hih be e. Jonglha chu kadu, ahivang a anam kadei lou. Okay. Nati ham? I. Nadu, ahivang anam nadei lou. Kadu. Asa. Veina chet le kon ba ngainom di jong. Okay. Na. Aphatchomna di jong um hi na. Aphatchomna um lou. Kimboi Haokip tai. Ken kahin doh nom chu ima dang ahipoi, mabana ji dei ding nahi in, naji dinga itobang pasal nadei em, lhagao lam hihen, tahsa lang hijongle nadei em, kahet nom chu asei chai tan na. Ngainu, kangaisang mama e, Kima Bina, Bima kitin. Kangaisang mama e, hung macha jing o. Lungset tah in hin thingpahna gam verse khat le chorus khat nin sahpeh o, chule kamong jou poi kalenna Kashmir gam ti jong khu. Lunghel tah a nasa in, athucheng khu hoi tah a kangai le lungset um kasa in. Koi in ipi jeh a sem ham hin seipeh o, chong hin sei chai tan na. Ngamkhosa Sat Haokip na. Gancha min nahet lou thum hin sei o. Gancha min kahet lou. Tai kati. Nahet lou thum, just for fun tin nalai na. Tulai ipi nabol ji tam sei chai tan na. Tulai nakisah boina pen khat hin sei o ti, ipi a nakisah boina pen tulai. Kakisah boina pen jingkah nilhah bu kahun. Okay. Gospel artist lah a koi nangaisang pen ham, numei le pasal khat sei chai tan. Minmang Singson, Minmang atin. Sis, nang jal a question phat pe thei ja ka um jeh in, Hatchungnung Pathen ka thangvah e. Amen. Keiman kahin doh nom chu, mihem hinkhoa hi, mihem hinkhoa mi itobang ho khu na ngailut, na lungset em? Ha, akiphat lam si o. Na lungset na. Pathen vahchoi la na sah na lah a, na lungtong kha pen khat na hin sah thei ding ham. Chule, thil jouse Pathen, bolthei pa Pathen phattheina boh jing tahen lang. Na o jong mite a din hung hin mangcha jing tahen ati. I sah chai talou. User JZ kitin name five domestic animal atin na. Si na sei dan. Five domestic animal. Cat. Dog, cat, duck, hen, dog, cat, duck, hen, horse. Okay. Dohnom khat kanei je user EN na studio a la na khum teng voice editing ha bol na dei em ahilou le. Nangma original voice joh na dei joh em? Ka original voice chat jong ka dei pon, ha edit jong ka dei pon, alai lah ka dei. Ajeh chu, studio toh real life, life a chu kikhih teitei ngai na. Ajeh chu i ori voice ahi a le chun life a toh kibang thotho ahi a na. Khum khum ngai talou toh. Tua chu min in ho a phone a ngai ngai ding hi jeh chun khat a ngai jep a ngai alai lah ka dei a. Ajeh chu tulai eimi society hin voice editing lang i ha bol phat un artist tamtah live performance a boi ji tai ti na. Hichu, hichu. Ahi val val e, ka pom e. Sei lai dum atin gospel singer ho lah a ka ngaisang pen khat nahi, na o le na lasah ho jong lungset a um thei ji. Ka kipah e. Ken kahin dohnom chu jinei na bang nei tale chun lasah na nga dem? Nga lou ding. Okay. Ei vang a chi mipi ho mipi ho khut a kingam jin tin na. Tua jong ka loi ka pai kiti le ka u te ho, a jinei ho na. Ka u Thingnu hen lang, ka ni Lamneilhing lang, ka u Lalamhen lang, koi hi jong le. Min, mipi hon a kou a le chi thotho diu chu. Okay. Na, mipi hon a kou lou a le ipi koi in ba na, mi kou lou a chi di ham. Okay. Bro Min Kipgen, ka ngaisang khat nahi, tuni chana na lasa sun a jan a ka ngaichim thei lou, chule ka hinkho toh kitoh Kashmir gam hi ka din, kei din damu na bang e ti la khu khatvei nin oilha peh o, please. Ka, Kashmir gam a kon ka hin geldoh e, hung machal jing, ngaisang nahi, che se chai ta na. Lalboi Haokip vlog na. Kilungsetpi nei ta em che sei chai tan, CR7 or Messi koi na star jo em? Messi? Iti jing nei ding na kigel em? Hichan chu in na question hi repeat atam thim in hijongle, repeat ho jong, thei chana chu kan sim lha thotho ahin na. Tin le, ta, i khat pen a, la i sei chu na, Thingthing Pah Na Gam ti pen chu. Track in san lang na. I a verse khat to chorus khat na, ahilou le. Okay, okay, nang dei dan dan ahi. Ahivang a chu kei gel dan a chu khat le verse jong chu pha thovin hijongle min na dei dan chu vang chu ka hepon na. Nang dei dan dan ahi, khoh poi. Sah lhon dinga chu sao jep lou. Sao jep. Khat le chorus chu in sing tei na. Achaina di jong le pa. Thei nam. Thingthing pah na gam le sana khopi chu kipana abom e, hin tui theng alung. Chua lungdon kana natna um talou. Kei le cha lungdonna himhim um talou. Lungmitna ka galdot le o, anop ding dan. Che masa ngai cheng ho, lenna khopi chu. O kei jong nikhat chu muna dia. Ei hung pui tou diu nga jing nga um kahi. Ka kipah e. Okay, kipa min na, chan chu question bol jouse na chung cheh uva kipa thu kan sei in, nang jong ahin ngailu ho. Tin le tuni chana hin tosot jing, tin le na la ngainom ho na. Na bonchau chunga kipa thu ka sei in, good comment chen lang, normal lang ipi jong le. Nei, question nei hin doh thei jeh uvin, na chung uva Pakai minin kipa thu ka sei in ahi. Okay. Question chu na deilou bang tah uva hung ki answer kha um jong le nei na ngaithem diu va kan te mian lang na. Nge, chan chung tan te ole. Na bonchau. Bye bye. Bye bye.